Ada larangan. Oh, bagaimana seng larangan? Kita kan seng larangan. Bini tiga seng papa. Asal samua aman saja. Bagi sama rata. Jang mundur. Jang ngalah. Ini mana ini? Kontak. Malam ini. Baca, baca, baca. Iya. Makan sana dulu. Hampir lai. Tuh, si buru-buru. Bagaimana? Hah?